Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer erëm eng Übung vum Milena. Merci Milena. Männlech, weiblech oder sächlech? Jo, ass d'Wuert männlech, weiblech oder sächlech? Setzt d'Wuert an déi richteg Kategorie. Hei uewe riets ass et méi grouss an hei hutt der nach Informatiounen. Sou. An hei ënne riets, dat ass fir ze verbesseren, de bloe Knäppchen. Maan ech méi grouss. Sou. Fra. Jo, weiblech, eng Fra oder d'Fra. Rëndfleesch. Ass hei sächlech d'Rënd Fleesch, Fleesch ass sächlech, viande de boeuf. Meedchen, la jeune fille, dat ass och sächlech, d'Meedchen oder e Meedchen. Kand, d'Kand, dat ass och sächlech, l'enfant, the child. Kuch, E Kuch oder de Kuch, dat ass männlech. Been, d'Been, e Been, dat ass sächlech. Kapp, de Kapp, e Kapp, la tête, the head, männlech. Béier. De gudde Béier, dat ass männlech. Cousine, eng Cousine, weiblech. Nues, eng Nues, le nez, the nose, weiblech. De Réck, de gudde Réck, dat ass männlech, le dos. De Cousin, de Réck ass le dos, am Engleschen the back. Eng Frell, dat ass eng Zort Fësch. Eng Frell, dat ass weiblech. Some kind of fish, sorte de poisson an dann Hand, eng Hand, la main, the hand, weiblech, Ham, dat ass eng gutt Ham, dat ass weiblech och, sou, bësse Plaz, Äerdbier. D'Äerdbier, eng gutt Äerdbier. Ham c'est le jambon, Äerdbier, fraise, strawberry. De Jong, e Jong, le garçon, the son. Sou, den Neveu, jo dat ass alles männlech, le neveu, the nephew. Eng Taart, une tarte, fir z'iessen. Mëllech, eng gutt Mëllech, the milk, le lait, weiblech. En Enkelkand, dat ass sächlech. E Mann, dat ass och männlech. Sou. D'Waasser, gutt Waasser, dat ass sächlech, the water, l'eau. D'Niess, dat ass weiblech, Neveu, Nièce, la nièce. Ouer, e gutt Ouer, the ear, l'oreille, sächlech. Duechter. Dat ass eng Duechter, meng Duechter, ma fille, my daughter, weiblech. Brout, dat ass gutt Brout. Ech muss hei raumen. Brout. En A, e gutt A, l'oeil, the eye. Botter, de gudde Botter. Männlech, Labeur. Kéis, le fromage, gudde Kéis, the cheese, männlech. Ah, dat si se, ah. Ja, comment est-ce qu'on peut reconnaître ces mots très difficiles? Hein? Quand c'est un mot composé, il faut toujours regarder la deuxième partie. Always look at the end of the word, the second part, to know if it's male, female or neutral. Other than that, unfortunately for you, there's a lot of learning by heart. Faut apprendre beaucoup par cœur. Moi, je vous conseille d'apprendre avec l'article et l'adjectif. My advice is to learn with the article and the adjective. Bon, ech hoffe mir hu lo kee Feeler gemaach. Da klicken ech hei ënne riets op de Knäppchen. En Äerdbier ass männlech an e schéint A, dat ass sächlech. Voilà, nach eng Kéier. Schéint Äerdbier ass sächlech. Tja, tja. Alles richteg tiptop. Da gi mer dat awer mol nach an den LOD.lu kucken. Äerdbier. No. Substantiv. Das ist weiblech a sächlech. Okay. Okay. Alors, das sächlech. Ja. Hu mer et richteg ausgefëllt. Sou. Ja, dat war et dann och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.